Ньурба улууһугар барыта холбоон 15 314 төбө ынах, 12 714 төбө сылгы күөххэ үктэннэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да тымныы саас өр кэмҥэ туран, сайылыкка көһүү урукку дьылларга холоотоххо, арыый хойутаата. Төрүөхпүт хороҕор муостаахпыт киэнэ 62% буолла. Билиҥҥи туругунан уонна сыспай сиэллээхпит 35%. Быйыл буоллаҕына уопсайа тоҕус нэһилиэктэн 12 хаһаайыстыба сайылыкка таҕыста. Тыһыынча биэһэн төбө хороҕор муостаах ыанньык таҕыста диэн этиэхпин баарым туһаайа. Күндээдэ нэһилиэгэр икки сайылыгынан Күндээдэ акционернай общество сүөһүлэрин таһаартаата. Араҥастаахха баар сайылыкка 105 ыанар ынах, Кириэс диэн сайылыкка 160 ыанар ынах таҕыста. Хаһаайыстыба быйыл уопсайа 762 төбө сүөһүнү, 354 төбө сылгыны этэҥҥэ кыстаппыт. Сыллааҕы окко былааннара былырыын 1300 тоннаны толорбут буоланнар, астарыгар дэлэйдик кыстаабыттар. Ардах түспэккэ күөх от үчүгэйдик тэппэккэ турар буолан, мэччирэҥи сэргэ, отторун ордугун уонна сиилэһэ эбэн аһата сылдьаллар. Тоҕус доярка таҕыста. Араҥастаахха үс, бу Кириэскэ биэс. Дояркалар бары тэҥҥэ кэллибит, сүөһү барыта кэллэ. Дояркалар бары дьиэлэрин булан олохсуйан уже олороллор. Окунан баран мин ханыахпар бу дьыл баччатыгар дылы биирдэ ардах түспэккэ олох сир-дойду кууран хатан бүттэ. Мин инньэ диибин. Тоҕо диэтэххэ оппутта кыайан үүнэрэ биллибэт. Бу билигин ыстыырга сүөһүттэн күөххэ көччүйбүтүнэн, көҥүлгэ барбытынан оттон оту-маһы сиэн бэйэтэ дьиҥинэн отто айылҕатын быһыытынан сылдьар буолуо. Онон баран дьэ одүүнүүтэ мөлтөх буолара буолуо. Ытырбастыыллар, отто билигин тотон кэлэллэр уонна эбииликпитигэр сиилэһэ биэрэбит. Кириэс диэн сайылык өрдөөҕүттэн үлэлиир. Кэнники икки сыл ынараа өттүгэр олорор условияны тупсарбыттар. Титиик олорор дьиэлэр, душ барыта саҥа тутуулар. Бу сайылыкка биэс ыанньыксыт хас биирдиилэригэр отуттуу ыанар ынахтаах үлэлии сылдьаллар. Күҥҥэ балтараа тонна үүт ыанар. Бу дьиэлэр барыта түөрт дьиэ тутуллубута, эмиэ хаҥалар барыта. Иннигэн условиябыт үчүгэй баҕайы ынахтарга хиилэ саалан куталлар, эбиэһэ бу от тэбиэр дылы от тэптээн оттон үүттэрэ киирэн барыа. Үс сүүс кыһын үс сүүстэн таһаара сылдьыбыппыт. Билигин дьэ сотору эмиэ таккыаҕа үс сүүстэн эмиэ. От үчүгэйдик туохтаатаҕына. Сарсыарда биэстэн үлэлиибит, туҥуйдардаахпыт онтубутун били киллэрэрбитигэр маалы ыарахан да буол иһин биэстэн ыыбыт, киэһэ алтаттан ыыбыт. Сайыммыт саҕаланна, ол эрэн ардах олох түспэккэ турар. Бу балаһыанньа хаһаайыстыбалаах сүөһүлээх дьоҥҥо уустуктары үөскэтэр. Ол эрэн дьон санаатын түһэрбэккэ, быйылгы дьыл өлгөм үүнүүнү биэрэ диэн эрэл санаалаах күннээҕи түбүктээх үлэҕэ умса түһэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.